Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ la me, megado gbe na mi egbe keŋ. Ŋu yeye ɖe gake na nye kpli wò le Aƒetɔ ƒe dɔmenyo kple eƒe amenuveve ƒe dɔ siwo wòle wɔwɔ na mí la nu. Míeda akpe nɛ. Akpe ko míanɔ dada nɛ gbe sia gbe elabe ye le nuwo katã wɔm na mí nyuie. Aƒetɔ Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me eye megale gbe dom na mia dometɔ ɖe sia ɖe le egbe ƒe ŋkekea me. Enyo be míaganɔ du le gaƒoƒo ya gaƒoƒo sue aɖewo me eye míagade ŋugble le míaƒe amenyenye alo Kristo ƒe dɔmenyodɔwɔwɔ ke wòwɔ na mía amegbetɔ katã le agbenyigba ya dzi la, be míanɔ ŋugble dem tso eŋuti eye míanya tututu be nyateƒee míenye etɔ alo mímenye etɔ mahã. Aleluya. Eya ta egbe la, nye kple wò mígado ɖe agboa nu alo Aƒetɔ la ƒe ŋkume be míagase agbenya ke gbɔa agba me, ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya ke na ame ɖeɖekpɔkpɔ, xɔxɔ ƒe nya ke na ame xɔxɔ. Eya ŋuti medo ɖe ŋkuwòme le gaƒoƒo ya me. Eye menya be manye nu si ke anye nu wɔya ɖe wò o, elabe Aƒetɔ ƒe gamee nye esia bena nye kple wò la míaganɔ yeƒe ŋkume ne míagase egbe si ke wògade asi na yeƒe dɔlawo siwo míenye na yeƒe dukɔ kɔkɔe si ke nye Togo dukɔa. Togovie menye eye nenye be Mawu yɔm le Togo la, egɔme bena ebe manye yeƒe dɔgbedela na Togoviwo. Menye ɖe du bubu me tɔwo o, elabe gbe ɖe yetsɔ de nu nam be Eʋegbe enye Eʋegbe alo Togoviwo ƒe gbe ye nye be egbea dzi mato atsɔ enya ana nye dukɔmeviwo. Togbɔ be mele yevode hã la, menye be mele yevode ko magblɔ be o, ke Mawu yɔm le Togo xoxo hafi nya me madzo va yevode la ta, nɔvinyewo natsi viviti me o. Eya ta fi ya mígale experience ɖo ɖe edzi míekpɔ aleke xexea me le ɖo ta Mawu kplɔ mí va anyigba yawo dzi ɖo. Aleluya. Eya ta egbe la, nu si ke ŋuti míaƒo nu ƒo le alo Mawu ƒe agbenya ke le ate ŋu kpe ɖe nye kple wò ŋuti eye míate ŋu dze si mía ɖokuiwo nyuie ɖe le Mawu me la, eyae nye sia mi dzi ŋuti mídzade ŋugble le gaƒoƒo ya me. Eye enya ƒe tanya nye bena nɔ agbe le Aƒetɔ la me. Nɔ agbe le Aƒetɔ Yesu me alo nɔ agbe le eyama me. Amen. Nɔ agbe le eyama me. Ne ànɔ agbe le eya amea me la, àte ŋu ame ƒomevi ke koŋ anye na Mawu. Elabe edzidzi la, ame geɖewo la, mi le tsɔtsia dem ya, mi le eye mi le mawunya tsã sem gbe sia gbe eye mi yina ɖe tsɔtsiwo tsã ɣesiaɣi. Mi wɔa nu sia nu le tsɔtsi me eye mi gblɔ be yes, menye Kristotɔ. Yes, Mawu di be mi nye etɔ. Yesu di be mínye etɔ blibo, ne míanye Mawu ƒe viwo blibo. Eya tae Kristo va ɖo, bena nye kple miate ŋu kpɔ ɖeɖe, nye kple miate ŋu kpɔ xɔxɔ to eya ƒe dɔ si wòwɔ na anyigba alo xexeame katã la nu. Aleluya! Eya ta nɔ agbe le eyama me. Aleluya. Le John ƒe alo Yohanes ƒe agbalẽ gbãtɔ tametɔ kpukpui 5 heyi ɖe 8 me la, ne míxlẽ le afi ma, medi be maxlẽ le ʋegbe me ne míasee la. Aleluya. Kpukpui 5 yi ɖe 8 me. Egblɔ na mí bena, Ke ele nyanya me na mí be, ɖe wòva be yeatsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ayi. Ke esia le nyanya me na nye kple wò be ɖe ke Kristo va la, eva be yeatsɔ míaƒe nu vɔ̃wo aheyi ɖe fika? Atsrɔ̃ wo, ale be yeate ŋu awɔ mí ame bubuwo na Mawu. Aleluya. Ame siawo Mawu di be yeakpɔ agbe elabe Kristo va wɔ dɔa. Eye wòtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo yi. Aleluya. Eya ta ewò eke trɔ le dzi me nya be Kristo tsɔ yeƒe nu vɔ̃ yi la, ewòe le Kristo me nɔgbe azɔ alo anɔ agbe le eyama me. Ale bena xɔxɔ ke le eyama me la nanye nye kplotɔ blibo. Aleluya. Nu yae Mawu le didi be nye kple míanya ya. Amen. Eya ta nɔvi, medi be le gaƒoƒo ya me la, nàʋu to nàse Mawu ƒe gbe nyuie ɖe. Elabe Mawue wɔ nye kpli wò. Mawue me nye kpli wò. Mawue ɖo ŋusẽ ɖe nye kple wò ƒe agbe dzi. Nyemeɖo ŋusẽ ɖe agbewo dzi o. Wò hã mèɖo ŋusẽ ɖe agbenye dzi o. Ke boŋ Mawu ke menye kpli wò la, eya ɖo ŋusẽ ɖe míaƒe agbe dzi. Eye ne hafi Mawu naɖo ŋusẽ ɖe wò agbe dzi la, edze bena alatsɔ anɔ eƒe Evia Kristo me, eyama me, ale be eƒe ŋusẽ ke le eyama me la, ate ŋu nye ŋusẽ ma ke manɔ te ɖo, ke male eye wòakpɔ ta blibo. Aleluya! Ŋusẽ ma mee Aƒetɔ di be mínɔ. Eya ta Biblia gbɔgblɔ na be, Nɔ agbe le eya amea me. Nɔ agbe le eya amea me. Praise the Lord. Ne ate ŋu nɔ agbe le Kristo me la, oh, aleluya. Ale akpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe le agbezãwo me. Amen. Aleluya. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe kpɔkpɔ nye nu ka o? Ame si ke kpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe la, ye kpɔ Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye. Agbe ke Mawu di be ewò Kristotɔ nanɔ na ye. Agbe dzadzɛ, agbe kɔkɔe, ame dzɔdzɔe ƒe agbe. Haleluya. Eya ta xexea le gbɔgbɔ be ɖe, ne ele, ne ke ele nyanya me na mí be ɖe. Haleluya. Eva ye wòtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo yi. Nu vɔ̃ aɖeke mele eya ŋutɔ ŋuti o. Nu vɔ̃ aɖeke mele eya ŋutɔ ƒe agbe me o. Praise the Lord. Ta ne ame aɖe le agbe le eya me la, ame ma meganɔa nu vɔ̃ wɔwɔ dzi atraɖi o. Praise the Lord. Ne ame ɖe le agbe le eya Kristo ƒe agbe me la, meganɔa nuvɔ̃wɔwɔ dzi atraɖi o, elabena Kristo va tsɔ eƒe nuvɔ̃wo yi. Amen. Oh, Yesu ƒe dɔ ma wɔ na mí la. Mía katã míɖo la nyae. Nɔvi, mía katã míɖo la nyae dɔ si ke Kristo wɔ na mí eye sia la. Amen. Eye wòle vevie bena nye kple míase gɔme. Praise the Lord. Elabe eya koe la te ŋu akpe ɖe nye kple wò be míatrɔ zi Mawu vavãwo. Eye eya le gbɔgblɔ be praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Nɔ agbe le Yesu Kristo me ale be wò Mawuvi nyenye na de blibo. Elabena, praise the Lord, ne woanɔ agbe le Kristo me la, wò Mawuvinyenye la de blibo. Aleluya. Elabena ame sia ame si wodzi le Mawu me la, meganɔa enu vɔ̃ wɔwɔ dzi o. Elabena Kristo Yesu do Mawu ƒe agbeti ƒe kutsetse ɖe amea me. Praise the Lord. Yesu do Mawu ƒe agbeti ƒe kutsetse ɖe ame sia ame ke nɔa Yesu Kristo ƒe agbe me la. Etrɔ zi, etrɔ zi Kristotɔ le blibodede me elabena ame sia ame si wodzi le Mawu me la meganɔa nu vɔ̃ wɔwɔ dzi o elabena Kristo Yesu, aleluya, Kristo Yesu, aleluya, do Mawu ƒe agbeti ƒe kutsetse ɖe ame mawo me. Mawu do eƒe agbeti ƒe kutsetse ɖe mía me, elabena azɔ la, mí mele agbe, mí me, mí megale agbe nɔm ɖe mía ŋutɔ ɖokuiwo si o, ke míaƒe agbe la, ke mí nɔnɔ zɔ la, mí nɔ, mí nɔ agbe ya le eya amea me. Kristo me mi nɔ agbea le nɔvinye. Ele se ma, Kristo me mi le agbea nɔ la zɔ. Amen. Kristo Yesu me ye mi le agbea nɔ la zɔ. Menye míawo ɖokui ŋutɔ ƒe agbe nɔ mi le o. Ne anɔ ŋutɔ ƒe agbe la, mate ŋu dze Mawu nu o. Ale aɖe ŋutɔ susu o ke medze Mawu tɔ nu o. Ale aƒo nuƒo si ke medze Mawu tɔ nu o. Eye ale awɔ nu si ke madze Mawu tɔ nu gbeɖe. Vɔ la bu be yele Mawu ƒe dɔ wɔe gake elabe ele wò ŋutɔ ƒe ŋutilã ƒe agbe nɔm. Elabe wò ŋutɔ ele agbe si ke dze nuwò nɔm. Eye menye Mawu mee le agbea nɔm le o, ta matɔ de blibo o. Ale anye nuvɔ̃wɔla ɖaa, eye anye alakpadala, anye nutovowɔla, eye la wɔ nu nenye be wose la, alo wogblɔ nya wose la, ame sia be, O, ame yae gblɔ nya ya. Yomeke nye ame ya tɔ gblɔ nya ya o ɖe. Elabe nu ka o? Elabe egblɔ be nye Kristotɔ vɔa, menɔa agbe le eyama me o. Na nye Kristotɔ la, edze be yeanɔ agbe le Kristo ma me. Elabena ame sia ame si ke nɔa agbe le Kristo me la, eyae dze, eyae de blibo le Mawu, ye de blibo le Mawu me. Elabena ame sia ame si wodzi le Mawu me la, meganɔa nuvɔ̃wɔwɔ dzi o. Elabena Kristo Yesu Do do Mawu ƒe agbeti ƒe kutsetse ɖe ame siawo tɔgbe me si ke míenye. Nenye be wodo agbeti ƒe kutsetse la ɖe mewò la, ke nànya be yenye Kristotɔ blibo, eye alatoa nu kɔ ɖi hã ɣesiaɣi, eye màvɔ̃ na nuɖeke hã o, elabe Mawue le kplɔwòm. Mawu neve nye kple wò nu ne míase nya yawo gɔme egbea, ne míatrɔ ɖe Mawu ŋuti blibo le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Meda akpe be èle to dzi se nya yawo ale atsɔe de dɔwò me. Gbɔgbɔ Kɔkɔe la akpe ɖe ŋutiwò ate ŋu se gɔme nyuie. Ke míagblɔ be eyi zã ɖe le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu neyra wò, nenɔ kpli wò, nedo ŋusẽ wò, nebla ali dzi na wò eye nanɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe nanɔ tuwòm ɖo gbe sia gbe le eyama me le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Mawu neyra wò. Ke magblɔ be eyi zã ɖe le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Míanɔ tu. Amen. Hallelujah. Meda akpe be se nya yawo. Edzɔ dzi nam ŋutɔ. Eye menya be ŋala trɔ sia be matɔ ŋugbe madidi o le Kristo Yesu ƒe ŋkɔa me. Amen. Thank you, Jesus. Ke eyi zã ɖe. Amen. Amen.